Hola Santi, acá tengo mi aire para mostrarte, ¿viste? Vamos a necesitar un destornillador, una jeringa y aceite. Primero que todo vamos a sacar la culata con los tornillos y ahora sigo. Bueno Santi, una vez que sacamos los tornillos, tenemos que sacar la culata. Sale fácil, tenemos que empujar así un poquito nomás y sale. Bueno, yo le voy a sacar para que no se me pierda. Pero te va a quedar así. Bueno Santi, me vine afuera para mostrarte. Eh, le tenés que poner aceite en la parte esta de acá, toda la vuelta. Bueno, lo más fácil es quebrarlo. Yo lo quebré, lo tengo flojo, hay que tener cuidado con el gatillo nomás. Y bueno, le pasamos ahí. Tac, todo ahí. Ahí lo abrí un poco más y le paso acá. Uy, se me complica. Bueno, le pasás ahí. Bueno, yo lo voy a pasar acá en este también para que tenga un poco. Le das vuelta. Y le pasás del otro lado. Y le mandas. Un poquito de aceite. Y bueno, un poquito más acá. Yo el que estoy usando es aceite 2T. Y una jeringa. Y lo mueves un cacho así, un tiempo. Un tiempo, lo mueves. Bueno, y ahí ya. Y ahí ya te tendría que quedar. Bueno, Santi volvió adentro. Y ahora lo único que tenemos que hacer es poner este cosito de acá atrás. Va, depende, capaz que el tuyo no lo tiene. O tiene otro tipo de cosa acá atrás. Y lo volvemos a poner en la culata. Una vez puesta en la culata, ponemos el tornillo de acá y bueno, del otro lado que tiene uno también. Y bueno, Santi, ahí estaría. Lo abrimos y probamos. Ve que no hace ningún ruido. Bueno, eso era lo que me pasaba a mí, por lo menos, no sé.